pemberhentian tidak dengan hormat atau PTDH sebagai anggota Polri.